Naghihiram ko sa kuya na, guys. Tas gagamiton ko an akon gin-order ka kulop. Pero ito, ginamit ko na ini hiya ka kulop han gab-i. Tas kanina han aga. Tas yana pangatlo. Maupay hiya kay mahumok it imo kuan, mahumok it imo panit, imo skin. Doon ka, nag-aano ako video. Kaya lang mahal hiya, mahal. And mabura hiya. Ano na? Sugad-sugaron mo la hiya ito. Maupay hiya ha kuan. Ha balat. Maano. Mahamot. Mahamot hiya. Tapos maupay, mahumok hiya ha, ano. Mahumok hiya ha panit. Mahal nga lang. Siguro pag dida ini ha, ano, ha Pilipinas, mahal ini. Ay, ano, barato la ini. Didi kasi doble na hiya. Minsan ngani, triple pa it kuan. Kay tikang kasi dida. An palit ko hiya didi, ano, 25, 25 dollar. Siguro dida, waray pa na ini mag, ano, mag 300, mga 250 la ada ini. Ano siya, S&J Beauty Botox Facial Wash. Ano? S&J Beauty. Sayang ngani, an pag-uli namon ngada ha Pilipinas, waray hini makaano. Nakita ko la ini ha kuan, ha newsfeed ko. Parang daw maupay an kuan niya review. Kaya nag-order ako. Maiha ko na ini hiya gin-order. An akon ino-orderan kasi dinhi, didi. Waray hiya stock, pero nasiring hiya, pwede kuno hiya mag-order para ha akon ha Pilipinas. Maiha na ini, siguro mga duha ini ka bulan o tulo ka bulan. Tapos then pag, ano, pag-abot, Diyos ko, waray naman ako salapi. Pero ginpirit ko pa rin nga kuhaon kay karawod.